السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا le deuxième module ديال la formation ديالنا sur la logistique de la production. اليوم في هذا ال chapitre غادي نحاولوا نشوفوا les différents types ديال les flux اللي كيدوزو عبر الشركه. Donc غنشوفوا les flux physiques, les flux d'information et les flux financiers، وغنحاولوا نفهموا كل flux ونفهموا كيفاش le fonctionnement réel ديال هاد les flux هذا في واحد الشركه. الاهداف ديال هذا ال module قد ما هما ساهلين قد ما هما مهمين la continuité ولا التابعة ديال le cours ديالنا. هاد le module هذا غادي نحاولوا نعرفوا شنو هما الانواع ديال التدفقات اولا ce qu'on appelle en français les flux اللي كاينين عندي في الشركة ولا في un processus logistique. نحاولوا aussi ان حنايا نعرفوا identifier هم، يعني نتعرفوا عليهم فاش نكونوا في une situation réelle. وفي الاخير غادي خصنا نكونوا capables ان حنايا نديرو un schéma ولا une schématisation ديال les flux logistiques complets ديال l'entreprise ولا ديال un cas d'étude. اول واحد غادي نبدا به هو le flux physique. Le flux physique اولا التدفق ديال المواد الاولية اولا ديال المنتوج النهائي اللي هو الحركة ديال هذا الشيء عبر الشركة. Donc اي déplacement physique او اي تحرك كنديرو للمنتوجات ديالي هو عبارة عن flux physique او تدفق ديال المنتوج ديالي او ديال المادة الاولية ديالي. المثال الثاني اللي غادي نشوفه هنا هو المثال ديال ال flux d'information، يعني التدفق ديال المعلومات في الشركة ديالي. تدفق ديال المعلومات في الوقت الحالي في الشركة ماشي غير عن طريق الوثائق، عن طريق واتساب، عن طريق les emails، عن طريق les ERP، و bien sûr عن طريق الطريقة التقليدية اللي هي البوانات اولا les registres اللي كيكونوا عندي au niveau ديال l'entreprise. Donc اي توثيق للتحرك الفيزيائي ولا لل déplacement ديال السلع ديالي c'est un flux informationnel. والنوع الثالث ديال les flux اللي عندي اللي هو le flux financier. Donc flux financier اللي هو التدفق المالي. هاد التدفق المالي كيكون عبارة عن paiement، donc الخلاص اللي هو un mouvement monétaire، donc un versement, un virement entre le fournisseur et le client اللي كي accompagner التحرك. Donc انا فاش كنبيع السلعة كيخلصني le client ديالي، انا فاش كنشري la matière première كنخلص le fournisseur ديالي، et ainsi de suite. Donc هادو كاملين كنعتبرهم des flux financiers. واهم حاجة عندي هو انني باش تكون عندي l'efficience ديال la chaîne logistique ديالي تكون عندي la synchronisation ديال les trois types de flux. Donc ما يكونش عندي un déplacement physique sans une traçabilité اللي هي un flux informationnel. Donc la réception d'une commande client déclenche un ordre de fabrication qui déclenche l'approvisionnement. Donc la commande client كتديكلونشي لي l'achat ديال la matière première، كتديكلونشي لي la production، كتديكلونشي لي la livraison، وكتديكلونشي لي bien sûr la facturation. Donc chaque flux راه هو lié مع les autres، خصني ضروري يكونوا عندي une coordination, une synchronisation بيناتهم، حيت انني نحاول نتفادى الاخطاء. والاخطاء عندي في la chaîne logistique ديالي هما les ruptures. Les ruptures اللي هما c'est un coût financier lourd pour l'entreprise. اذا خدينا l'exemple ديال le secteur automobile، يكون عندي le client il me facture le prix ديال un arrêt ديال la construction ولا ديال la finalisation ديال une voiture ب le coût ديال la voiture le nombre ديال les voitures اللي كيخرج par minute اولا par seconde. وبالتالي هنايا كنفهم la criticité ديال une rupture بالنسبة ل une chaîne logistique. Et une rupture ماشي هي غير la matière première ما وصلتش عندي à temps، كاين عندي d'autres types ديال ال rupture. Par exemple انني حسبت درت la sortie ديال ولا un mouvement de sortie ديال la matière première ديالي و je l'ai pas enregistré ni sur un bon de commande ni sur un registre ni sur l'ERP ديالي. Donc le flux physique ما غاديش مع le flux informationnel. وبالتالي فاش جيت نعاود ندير la production ديالي مشيت كنقلب على le produit اللي هو sur le système existe mais physiquement n'existe pas. Donc حتى هذا c'est un type اللي هو critique ديال les ruptures الناتج عن la non synchronisation ما بين le flux informationnel و le flux physique ديالي. باش نحاول نفهم هاد l'importance ديال la synchronisation ديال les flux غناخد un exemple ديال un atelier de fabrication ديال les stylos. Donc هنا le flux physique commence par le plastique. Donc فاش غادي نشري le plastique ديالي ومن بعد غادي يدوز l'assemblage et l'emballage. En parallèle مع هاد le flux physique. اللي هو ديال التصنيع ديال le stylo، عندي un flux informationnel اللي كي piloter لي les opérations plutôt، et les flux financiers qui suivent، اللي هما les coûts ديال les acquisitions des stocks باش غادي نخدم، donc ديال البلاستيك، ديال l'encre، et cetera. و après عندي les coûts اللي غادي يجيو من عندي ولا les revenus اللي غادي يجيو من عند le client ديالي، اللي هما résultat ديال l'opération ديال vente achat ديال le produit fini. L'activité pratique ديال هاد le module هذا، غنحاول انني ندير un schéma ديال un flux logistique simple. Donc غناخد l'exemple اللي هو fourni في le PDF اللي غتلقاوه accompagné مع هاد le cours هذا، وغنحاول اني ن visualiser les trois types ديال les flux. إذا كنتو وصلتوا لهاد le slide في la formation ديالكم، je vous félicite parce que vous avez déjà passé deux quiz et vous avez réussi. Donc هنا à partir ديال le module suivant, on va essayer de parler de la gestion des stocks. غنحاولوا ن identifier يو شنو هما les différents types de stocks اللي كاينين في l'entreprise، نفهموا l'utilité ديالهم وشنو هما les méthodes scientifiques avec lesquelles نقدروا ن gérer يوهم d'une manière efficace. Donc à tout de suite.